بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Riparisana harumwa ye darsa ya mwando yahatru harumwa ze darsa zahusu e tauhid. E darsa yahatru ya leo ngedjo isomese ye mwisilamu yadjuwe e dini yahahe endayi, e Mungu wahahe yendo, eza pange dini yahahe ye hindri. Iyo nde darsa yahatru ya leo yahe tauhid. Yandisa he namna inu, hama nde namna mwonao harimwa ye écran. أنا عبد الله, mi mrumwa wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. أنا أحب الله, mi handza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. الله خلق الناس لعبادته وطاعته. Mnyezi Mungu haumbu o wanadamu he za ibada ikao ndo yaziamrisha, nano ukana wadje wake harumwa e twaa yahahe Subhana. عبادة الله وطاعته واجبة على جميع الناس. Hukana wandru wamuabudiye, wakentsini harumwa ye twaa yahahe, yo obligatoire haina mwanadamu itsokao yontsi. Apvaha yinu ngarendao harimwa e masuala ne majawabu. Hauka, yani, ze darsa zinu zifanyiwa entre ya suala na jawabu, ili udjo udjuwa urende uyelewe ndro e tauhid. Rimwambia na ukana inde bazi ya mwando, inde tomu ya mwando, ikao rika huifanya ili risahilishe, khasatan ndo wana hatru ikao wazalwa hunu, ikao kwadjashinda wahundra bahati, washinda wahundra misomo hama nda inu. Le suala la mwando hama nde namna ikao ndo mwonao, ما دينك؟ E dini yaho ndayi? Na yanu mengoni mwa masuala ikao ngaridjoka huzisiwa ho kabrini. Ika mwanadamu hafu, le suala la mwando ikao ndo yadjo husiwa kabrini, ما دينك؟ Ay bimaana, quelle est ta religion? Ye dini yahaho ndayi? Le jawabu, ديني الإسلام. Le jawabu ndo ukana ye dini yahangu ndo Usilamu. Suala la pvili, ما الإسلام؟ E Usilamu shinu hindri? Yani hauzisa e dini yaho hindri, e dini yahangu ndo Usilamu. Apvaha ngutsaho yadje yadjuwe, ما الإسلام؟ Ye Usilamu shinu hindri? الإسلام, Usilamu, هو توحيد الله. Wo ndo mndru djuwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Au ndo mndru wahidisha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وطاعة الله, no mndru twii Mnyezi Mungu, وترك مخالفة أمر الله, no mndru rantsi haina ndrongo ikao Mnyezi Mungu haamrisha mndru yazirantsi. Yo nde fasiri ya Usilamu. ما أسس الإسلام؟ Yani bimaana e ze nguzo za zingaro Usilamu ndazi? Yani nde ze nguzo ikao, nde ze usus za zingara Usilamu. أسس الإسلام, ze nguzo za zingara Usilamu, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ndo mndru renda, ndo mndru amini ya ukana kapvatsi mndru yastahiki yaabudilwa ha uhaki na sabuzi, itsotsi Mnyezi Mungu, mndru yarudi yende yarende, ya amini ya ukana Mtrume Muhammad, inu ndrume ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. لماذا نقوم جميعا لأداء الصلاة عند سماع الأذان؟ Zabari ya ukana sontsi pia, si ujimilia ha uswali baada he adhan, ay baada wandru wa adhini, si ujimilia sontsi pia ha urenda, ha hwenda raswali. Le jawabu, لأن الصلاة, ha ukana ye swala, ركن من أركان الصلاة, inu nguzo mengoni mwa ze nguzo zaho Usilamu. ولا يكون الإنسان مسلما إلا بفعلها, mwanadamu yeka ka Mwisilamu illa tsi mpaka hajimiza ye swala. من الرسول الذي أرسله الله إلينا؟ E mtrume ikao Mnyezi Mungu hambeha hosoni mwasi enda mwe? Le jawabu ndo ukana النبي محمد, Mtrume Muhammad alayhi salatu wassalam, هو الرسول, wo nde ndrume, الذي ikao أرسله الله إلينا, Mnyezi Mungu hambeha hosoni mwasi. لماذا أرسل الله محمدا صلى الله عليه وسلم إلى الناس جميعا؟ Zabari Mnyezi Mungu yabeha Mtrume Muhammad harimwa o ulemengu kamili, hosoni mwa o wanadamu wontsi pia. أرسله, Mnyezi Mungu ambeha, أرسله الله, Mnyezi Mungu ambeha, إلى الناس, hosoni mwa wanadamu, ليعلمهم الإسلام, ili yadje yawasomese o Usilamu. Suala, ما الذي يدعو إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ Ndrongoo hindri Mtrume Muhammad yakaupara wo wanadamu, au yaparo wanadamu wadje harumwa izo? يدعو النبي, Mtrume Muhammad nguparo wo wanadamu, إلى عبادة الله وحده, ili waabudie Mnyezi Mungu waye she, وترك عبادة غير الله, warantsi huabudia waungu ikao kwadjastahiki waabudilwa, warantsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai bimaana warantsi o waungu wandrwadjine, waabudie waye she Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inu nde leçon ya mwando ikao ngendjia harumwa ze leçon zahe tauhid. Namrinike harumwa commentaire, e leçon yinu ikao ndo reisoma yinu, e muyonodje, e muhisidje, nasoha hindri ikao ngamdjo urinika harumwa ze épisode ikao ndo zidjao kamgwapvendzi. Assalamu alaikum. Utsidiwaze wadjau hu partager e darasa.